Buradan hemen arkadaşınızın profiline giriyorsunuz, üzerine tıklayıp ve hediyeler kısmına basıyorsunuz. Hediye kısmına bastıktan sonra arkadaşınız için bir tane öğe seçip hediye kısmını yazıyorsunuz. Burada istediğinizi yazabilirsiniz. Ben yine de sizin için buraya işte not aldım yazarsınız diye. Daha sonradan gönder yerine basıp arkadaşınıza yolluyorsunuz. Bu da benim işte avatarım. İsteyenler takip edebilir diye koydum. Görüşmek üzere.